Mohi e motle wa lenaneo le le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke a o amohela hape he sabateng sena se molemo, sabateng se setle sa Morena Modimo. Ke re o dutse sebakeng se nepahetseng, o tlile moo ho nepahetseng ka nako e nepahetseng, hobane jwalo ka beke le beke re o tshwaretse ditaba tse monate tse tlang ka molomo wa moholo wa rona Ntate Mopedi Kgama. Ya ntseng a o tsamaisetsa hoseng hona mohi e motle ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale. Ntate Mopedi, ha ko ba hlabe ka madume babuhi ba hao. Ke a le dumedisa babuhi ba Sesotho Sermons. Jwale ka o so hlalositse lebitso la ka ke Mopedi Kgama. Amen. Ke nna ya tla roba bohobe letsatsing la kajeno. Ka nnete Morena a bokwe. Mohi e motle, sehloho seo Ntate Kgama a mpileng sona ke se reng fela, ke mang ya ka emang thabeng ya Jehova? Ke mang ya ka emang thabeng ya Jehova? O sontso utlwa hore ke manoni fela mono, mme ke se ke o mema he mohi e motle hore o se ke wa tjhetjhella hole wa ya kae kapa kae. Ho kampang wa o etsa hona jwale tjena ke hore jwale link ena eo shebeletseng ho yona YouTube kapa Facebook-ung, o so e hasa he ho metswalle ya hao, bana beno, basebetsi mmoho le wena, metswadi ba hao, o ba hopotse ho hela lenaneo le monate lane le se le qadile. Ba tle se ke ba fetwa jwale ya ba go ba tima ditaba tse monate. Jwalo ka mehla e re ko hopotse he mohi e motle, haeba o na le dipotso, haeba o na le ditlatsetso, o na le dikopo tsa thapelo, o tlo o se ke wa lebala he hore leboteng leo leng ho lona moo, e le YouTube le Facebook, ebe o di ngola fatshe moo, jwale re tle re tsebe ho di sheba boleleng ba beke kapo bekeng e tlang, re tle re arabele dikopo tseo tsa hao. Ha e le ka nako ena mohi wa Sesotho Sermons and Programs, e re ke o meme re tle re inamise dihlooho thapelong, ha re kopa monga mosebetsi ona hore a re etelle pele, ha re rapeleng. Ntate wa mehauhelo, ntate ya matla ohle, ntate wa Morena le Moloi wa rona Jesu Kriste, ke rona bana re iname bonamelo ba maoto a hao Jehova. Re tla ho wena re nyoruwe, re lapile, re labalabela dijo tseo wena o tshwaretseng tsona letsatsing lena, ntate ya matla ohle. Re kopa o ko o thetse molomo wa Ntate Mopedi, re kopa o ko o tshware pelo ya hae, o tshware kelello ya hae, o tshware mmele wa hae, hore tsohle tseo a tlang ho di bua, a tlang ho di etsa, a tlang ho di tshwara hoseng hona, e tle ebe fela tse hlohonolofaditsweng ke wena, tse tswang ho wena Jehova, tseo batlang wena a di fetisetse ho rona. Ha kokobele moholo wa rona, ho phahame wena Jehova. Ka tsela e tshwanang le rona re ipeha ho wena ntate ya matla ohle, ke dipelo tsa rona ke tsena, ke mmele ya rona ke ena, ke dikelello tsa rona, a ko di hlwekise, o di tlose dintho tse tlang ho re sitisa ho utlwisisa kapa ho utlwa molaetsa ona o tshwereng, o re tshwaretseng ona Jehova. Jwale mobu, dikelello tsa rona le mmele ya rona e ke ebe mobu wane o lokileng wa selokwe, o itukiseditseng dijalo, hobane wena Jehova ke wena mojadi hoseng hona wa Sabata. E ba le rona ka dinako tsohle tsena re di kopa re tshepile lebitso le letle la Morena le Moloi wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo tjena he Ntate Mopedi, e re ke tle ke re ho wena Morena Modimo a be le wena, sebaka ke sa hao. Ke a leboha moholo. Ke betse ke le dumedise hape babui ba Sesotho Sermons. Jwale ka ha Ntate Letidi a sa boletse, letsatsing lena re tlilo ithuta Bebele tlasa sehloho se reng na ke mang ya ka nyolohelang thabeng ya Jehova. Jwale ha o bala sehloho sa mofuta ona, batho bana ba hiking, bana ba hlwang dithaba, mohlomong bona ba tla utlwisisa hore mohlomong ho nyoloha thaba ha se ntho e bonolo hakalokalo. Ho hloka batho ba kwetlileng, empa na mo ho Morena Modimo ha o thwe na ke mang ya ka hlwellang thabeng ya hae, re hloka batho ba shahlileng moo, ba kwetlileng, kapo ho bolela eng
ho tjho jwalo, re tla fumana ha thuto ya rona e ntse e tswela pele. Jwale tsatsing lena re tlo tsepamisa maikutlo a rona haholo ho Pesalema ya 24. Pesalema ya 24 ke yona e tla re phuthollela ditaba tsena tsa hore na ke mang ya ka emang thabeng kapo ya hlwella thabeng ya Jehova. Jwale pele re tlo bala ditemana tsena tse re di hlophileng, ke kopa tle re kope tataiso fela ho Morena Modimo hore a tle a re etelle pele, a re thuse hore la re hlalosa lentswe la hae, re tle re fe tlhaloso e nepahetseng. Mme ho bang tlang ho le amohela, re tle le ahele dipelong tsa bona, mme le etse mosebetsi yo Morena Modimo a o reretseng hore lentswe lena la hae le o etse. Ha re rapeleng Morena le Modimo wa rona, ra o leboha ka matla, lerato le boholo ba hao bo bileng le rona beke ena kaofela ho fihlelletse letsatsi lena la Sabata ntate. Mme re se re kopa hore ha re tla bala lentswe la hao, e tle ke wena selelekela hore re etelle pele hore re tle re le hlalose ka ho nepa. Mme ntate le kamohelo ya teng e tle be yona ntate e tlang hore thusa hore re tle re tataise bophelong ba rona. Ra leboha ntate, re rapela ka lebitso la Morena le Mophodisa wa rona le Jesu Kriste. Amen. Jwale ha o qala ho bala Pesalema ena ya 24, temana ya pele le ya bobedi, yona e baleha ka tsela ena: lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona, lefatshe le ba ahileng ho lona, hobane o le theile hodima mawatle, o le tiisitse hodima bodiba. Davida ha qala mona Pesalemeng ena ya 24, o bua ka Morena Modimo e le mmupi. Mme ha re fela lefatshe ke la hae, o tiisa fela hore le tsohle tse ho lona. Jwale o qetella hape ka hore hopotsa hore Morena Modimo ha ne a bopa lefatshe, o ne a sa atolose hodima seo se sentse se le teng kapo hona ho kgomeletsa. O hlile o qadile hodima ntho e siyo, mme hodima ntho e siyo ya ba ho ba le ntho e teng, e leng lefatshe. Jwale hore re tle re utlwisise mona, ke tla ya ho Romans chapter 4 verse 17, e leng ntho ena e ntse netefatsa hape hore Morena Modimo a ka qala ka ntho e siyo, mme wa ba le ho teng, e leng ntho e ntse netefatsa matla a hae. E re Romans 4 verse 17, ke tla bala ka sephuthing ena. E re, it is written, I have made thee a father of many nations, before him who believeth, even God, who quickeneth the dead, and calleth those things which be not as though they were. Jwale mona ha o bala, jwale ka ha re se re boletse hore Morena Modimo a bopa lefatshe hodima ho siyo, mme lefatshe la eba teng. Paulus mena wa tiisa hore he calleth things which be not as though they were. Hobane he makes them to be. Ena ntse bua ka matla a hae hape. Jwale ha ka ra hopola hape mona hanyane hore Abrahama e ne se le kgabalehileng, ke hore o na sa tsofetse le leqheku la matala. Jwale ditshepiso tsena kaofela tsana di fuwa ke Morena Modimo ka nako eno. Ha o no le yena kapo motho a tsebang hore motho ena o file tshepiso ena, o mo sheba o no tla re hatjhe. Ka nnete mona ntho ena ekare ke ya etsahala, empa ile a etsahala ka baka lang la Pesalema ena pele verse 1 e re baileng hore Morena Modimo ntho e siyo o etsa hore e be teng, ka baka la hobane o na le matla. Jwale ka re ile ra bona hore ha ne a bopa lehodimo le lefatshe, o ne a re fela ka lentswe la hae, ha ho be, mme ho fele ho be jwalo. Le Abrahama ka tsela e tshwanang le yena, hoja ka nako ena ha o no sheba dilemo tsa hae le tsa mofumahadi wa hae, ne ka atjhe nako e se ile, empa tshepiso yane a na e fuwe ke Morena Modimo ile a phethala, hobane hothwe o etsa dintho tse leng hore ha se tsona, o di bitsa eka ke tsona, hobane o di etsa hore e be tsona ka baka la matla a hae. Jwale taba ena e bohlokwa sehloohong sa rona le tabeng tse re tlo di bala
ka morao mona, hobane taba ena ya Morena Modimo le matla a hae a lentswe la hae le fang bophelo, ke ho bolela hore nna le wena ha re mo fa monyetla wa hore lentswe lena la hae leo le ntseng a le matla a tshwanang le ao le ne le na le ona ha ne le bopa mahodimo le mafatshe, le ka boetseng la ba le ona maphelong a rona, hore ha re dumela hore le ahele ka dipelong tsa rona, mme le re bope botjha. Ha se le re bopile botjha, le boetse le re tiise hape, le nthwane ya sustenance, hore ho bopuweng botjha boo ha rona re tsitlalle hana mono. Jwale ke tla tswela pele mane ditabeng tsa rona ne re bala temana ya pele, e leng hore o qala ka matla a maholo a ho bontsha hore Morena Modimo o matla ohle ka lebaka la tseo a seng a di entse. Jwale ha re bala 3 ya yona Psalm ya 24, e re na ke mang ya ka nyolohelang thabeng ya Jehova, ya ka dulang sehalalelong sa hae? Ke potso. Jwale ka ha ke la ka qala pele ka mona o ntso ka nahana hore e ska mona jwale ho bolela hore sebaka se hole, se moepa, se sa fihleleng ha bonolo, se batlang motho a batlang a kwetlile haholo. Na ho bolela jwalo moo? Jwale ha o thwe na ke mang ya ka emang kapa a nyolohela thabeng ya hae, ke ho bolela hore ho na le ba kekeng ba kgona ka mabaka a itseng. Jwale ke batla hore ke tle ke ye ho e le hore ka ho araba potso ena e ka pela rona, ke tla ya ho Bahebero 12:29-28 to 29. Hebrews chapter 12 verses 28 to 29. Yona e tla be ntse re tataisa hape hore re tle re utlwisise ditaba tsena tse re tlo bua ka tsona tsatsing lena. E ba le ha tjena, e re ka baka leo, ha e le moo re amohetse mmuso o sa sisinyeheng, a ke re be le teboho yo re sebeletsang Modimo ka yona ka mokgwa o kgahlisang, ka hlompho le ka tshabo, hobane Modimo wa rona ke mollo o timeletsang. Ha ke tsebe le haeba mohlomong phetolelo ena e bua hantle, empa ke ne nka ka utlwisa mohlomong ha ka re Modimo wa rona ke mollo o timetsang, he is the consuming fire. Hobane re ntse re na ke mang ka emang thabeng ya hae. Jwale ha ke re sepamise maikutlo a rona ho mollo hana jwale, ko mollo fela, re tla kgutlela ho ena ya hore Morena Modimo hothwe ke mollo ono o timetsang, hobane ntse le ona ke mang ya ka etsang jwang, ya ka nyolohelang thabeng ya hae. Jwale ha o sheba mollo o ka o hlalosa ka dintho tse pedi. Mollo ke ntho o ka nkang e le destructive, ke hore e senyang, ke hore ha e la fihla fela e ka fihla ya senya hohle, ho ba sala le lesupi fela, ko sa bile o sa nahane hore mona hula ka ba le mohlomong development e ne le teng. Kapo ka hare ho mollo hape ho ka ba le ntho e bohlokwa e tswang ka hare ho mollo, ho ntho e ne e sena boleng hohang. Ke etse mohlala, batho bana ba boramahlale bana ba fielding ena ya metallurgy ba sebedisa mollo, mme ha ba sebedisa mollo ona o hlileng o leng kannete o besuweng ka makgatlo a ngata. Jwale ba nka mollo ona, ba nka lejwe le nang le mohlomong le o ya boemo bo itseng. Jwale ha e se le ka hara mollo ono, ka hare ho yona mono ho tswa tshepe. Jwale ha o shebile o tla bo ra na tshepe e kannete e tswa nthong ena ke bona eka ke mobu fela tje, wa bona? Kannete fela ho le jwalo, o tla makala le wena ha e tswa mono bona hore kannete ke ehlile ka ba le tshepe ho tswa kae? Ho tswa lejweng fela. Fela le teng ka hare ho hona process ya ho etsa jwalo, ho ntso hona le di-conditions tse leng hore di tlameha hore di be teng hore le ha mollo o le teng jwalo, o etse hore o tlo etse tshepe. Ene ha se tshepe fela, ke ntho tse ngata tseo tla fumana ka di sebedisa matsatsing ana, hore be nna le wena re na le di-smartphone, di kgona hore hana jwale ke bue le ntate Letete mona, re hase molaetsa ona, hore ebe re na le difofane, hore ebe re na le di-LED lights,
hore ebe re na le batho ba ntwa, di-missile le ding kaofela. Dintho tseno di tswa kae? Di tswa hona process-nyana ke ho sebediswa mollo wane o besuweng ka makgetlo a mangata-ngata hore re be le something of value ho tloha ho ntho enngwe ne re nka e le lejwe kapo mobu feela akere. So ka tsela eno mollo ona le o ka ba le ntho eno ya bohlokwa ho ona. Ha re kgutlela ho Morena Modimo hee, ho thwe Morena Modimo wa rona ke mollo o timetsang, kapo phetolo ena ya Sesotho ke batlileng o timeletsang. Jwale ke qale mona hape hore re hopola hore Morena Modimo o hloile sebe e seng wena, mme ha hona tsela ya mofuta ofeng kapa ofeng o reng sebe se ka ba teng moo yena a leng teng. Ehlile o tlo se tsebang, o tlo se timetsa. Jwale wena ha o tsitlallela hodima sebe sa hao, o tla o timeletsa le mang? Le sebe sa hao. A bile a ntsa sa batle ho timetsa wena hakalo, but a timeletsa sebe jwale ka hobane wena o ikgorametse ho sona, o tla timela ha mmoho le sona. Jwale mona ha o thwe, jwale ka ke kgutlela mohlaleng wa ka wane wa pele wa hore mollo o ka etsa jwang? O ka tlisa ntho e senang boleng wa fihla wa ya fa boleng, kapa ka tse ding o ka timetsa. Jwale mona ha o thwe Morena Modimo wa rona ke mollo o timetsang, o timetsa sebe ha wena o mo dumelletse ho tla ho yena hore Morena ke sitilwe, mme ke kopa hore o nke taolo bophelong ba hao, o tla timetsa sebe seno akere. Mane ke mane mo re buang ka refinement yane ke buileng ka yona, ke re batho bane ba boramahlale ba ipitsang di-metallurgist ba kgona hore ba etse tshepe ho tloha lejweng, e leng ntho e senang thuso. Empa jwale wena ha o tsitlalletse hore cha, nna ke batla ho kgoramela sebe sena sa ka, o tlo timella ha mmoho le sona. Jwale ke la ka bua mane hape ke re le bona batho bana ba etsang tshepe le di-rare earth minerals tsa ntse re buileng ka tsona, re di sebedisa dinthong tse ngata. Mollo ono hore o tlo etse ntho tseno, ho na le ntho tse di-conditions tse leng hore di tlameha hore di be met ka hara mollo ono hore re tle re etse jwang? Re etse produce dintho tseno tsa bohlokwa. Le rona mona condition e nngwe ya hore jwale as we say Morena Modimo ke mollo o timetsang, empa ha re tla ho yena ka maemo a hore re itile, mme ra utlwisisa hore ho tlameha ho ba le tshebedisano mmoho ka hore we have to cooperate le yena hore jwale a sebetse ka ha rona mosebetsi o tla etsa hore jwale re be refined, re be batho bane ba fihlileng bophelo ba rona bo aperwe ke sebe, re se bile re bona ka ha rena thuso akere. Empa jwale ka matlana re itseng o na le ona, o tla kgona hore a se sebe sena jwale a tlise motho e leng hore ke motho a lokileng, sebopuwa se setjha. E re ke tswele pele hee ka yona temana ena e latelang. Ho thwe hobane akere ha ra bala 3 re na ke mang ya ka nyowelang thabeng ya Jehova, ya ka dulang sehalalong sa hae. Verse 4 e re, ke ya matsoho a senang molato, ya pelo e hlwekileng, ya sa ineleng leshano, ya sa hlapanyeng ho ya thetsa. Motho ya jwalo o tla ba lehlohonolo ho Jehova le ho loka ho Modimo, mmoloki wa hae. Jwale taba monana ho bua ka ntho tse pedi. Ho thwe jwale ka ha se ke la ka qala pele ka ha ke araba potso hore na ya ka emang ho yena ke ya jwang, mme ra bolela hore Morena Modimo ke mollo o timetsang ho ba itshwareletseng sebeng sa bona, empa ho ba batlang ho se tlohela o tla timetsa sebe e seng bona. Jwale mona ho thwe ke batho ba matsoho a senang molato, ka sephuthing ba re those with clean hands, kore ba matsohwana a hobane ka kgola ntho e batlang ho bella ho bona verse ena e karolo di pedi, e bua ka tsane tse ka ntle kore ha o bua ka matsoho a senang molato kapa a hlwekileng, ke tsana tse leng hore nna le wena ra di bona hore jwale ha re sheba Ntate Kgama mona re bona le ntate a lokileng ka nnete, ba ke re mo sheba ka mahlo a rona a nama le madi, e seng a Morena Modimo a kgonang ho bona le se ka pelong. Re tla tshwana le ba Farisi, ho mona le batho ba mona ba reng ha o mo shebile ke motho a ratang hore a be le seriti se setle setjhabeng, feela jwale ka mona ka pelong ka mona ho se jwalo. Jwale ho thwe mona ha ke batle diketso feela tse leng hore di bonwa ke batho, empa
o boetse o tswela pele hape hore a le pelo, e leng mehopolo. Hobane ke yona ntho ya bohlokwa. Jwale ke tjho ke re, ha re tla tabeng ena ya pelo, pelo ke ntho ya bohlokwa haholoholo hobane wa utlwa mona ho bua ka yona pelo eno. Motho ya tla ema wa kopa nyolohelang tabeng ya Jehova ke ya pelo e hlwekileng. Jwale ha re bue ka pelo hanyane ha ke ntse ke le mohlankana ke le university kwana, ke ne ke rata ho shebella di-documentary tsa lebotho le ikgethileng la sesole la America le bitswang Navy SEAL. Batho bano kwetlisong ya bona le bona ba sebetsana le pelo. Feela jwale bona ba sebetsana le ho ithatafatsa. Ke hore hobane ba re ho fa kwetliso ena ya hore pelo ena hao ebe ya senghanga, hore ebe thata. Ke hore ha o ka tshwarwa re le ntweng jwale ebe wa hlokofatswa, batho ba o tshwereng ba batla hore ba ntshe ho wena makunutu o se ngangele fela se hanang. Jwale mono hobane ke itse mona bona ba sebetsana le ho thatafatsa pelo. O tla fumana hore mohlala ba qala ka batho ba bo 300, feela ha o tsuwa kgweleng mola ba tla itswella fela ka batho ba bo mohlomong 40, 20, 30. Hobane ho hlile ho le thata mono, hobane ba sebetsana le ho thatafatsa pelo hakere. Ebile ba na le lepetjo la bona leo ka sephuthing ha ntse ba o tiisa pelo ena, ba re hela pain is weakness, live in the body. Ba leka ho kgothatsa hore o thatafale pelo. Jwale success rate ya teng ena e tlase. Empa rona ha o thatafatse pelo mona morena Modimo hore tloho nolofatsa pelo ya hao. Ntumelle hore ke etse ke ahele ka ho wena, mme ka lentswe la ka le matla leo re le boneng hore ho tloha kae tshimolohong le ne le atleha hore le tlise ntho e siko hore e be teng. A re ke tla dula ka ho wena ka lentswe la ka, mme ha se ke dutse ho wena ke tla o bopa botjha. Ha ke tlo o bopa botjha fela, ke tla o tiisa hana mono hore botjheng boo ke o bopileng ho ona o tsamaye ditseleng tsa ho loka. Jwale fela ntho e makatsang ke hore jwale ka mane fela moo ke itseng success rate e batla e le tlase haholo hobane le bona ba sebetsana le mosebetsi o thata haholo, ho thatafatsa pelo ya motho, ho ba tekang ka sengangele. Motho a sa utlwing bohloko la ho mo hlokofatsa. Kgona ho entswe ntho bonolo, empa le teng ka tsela e tshwanang e ntse le ba fokolang, ba willing hore ba nolofatse diphilo tsa bona, mme Morena Modimo a kene ka ho bona. Jwale ka ha ke sa re buile hore he is the consuming fire, a fihle jwale a itse refine dipelo tsane tsa bona tse thata, tse tletseng bokgopo le ntho tseno kaofela hakere. Mme ka ho bokgopo dipelo tseno tse mpeleng kaofela, a tle ka motho a jwang, a semelo se kgahlisang, a botho bo tshwanang le mang, le ba Jesu Kriste ka ho loka lekgalo ya nnete. Empa le teng re bona success rate e ntse le jwang, e ntse e le tlatse. Ke ho bolela hore ehlile pelo e ka nnete e mano, ke mang a ka e utlwisisang? Ha hona motho a ka e utlwisisang. Jwale ha re ntse re le hona Bethlehem ena ya 24, mme re batla ho lokodisa dimelo tsena tse hothweng ke bona fela batho ba ka emang kapa ba nyolla thabeng ya Jehova ba bang le dimelo tseno. Ke tla ya ho Bethlehem ya 15. Ke be ke tla bala ho tloha ho temana ya pele ke felle ho ya 5, e le hore re ne re matlafatse hape hore Morena Modimo hore ke batho ba dimelo tsa mofuta ona ba ka emang kapa ba dulang sehalelo sa hae. Psalms 15 ke tla bala temana ya pele ke felle ho ya 5, e le hore re nne re ithute tsona dimelo tseno tse ke itseng di a hlokahala. E baleha ka tsela e latelang. Jehova, moeti wa hao e tla ba mang tenteng ya hao? E tla ba mang ya tlang ho aha thabeng ya hao e halalelang? Ke ya phelang ka bokgabane, a etsa ho lokileng, a bolela nnete ka moo e leng pelong ya hae ka teng. Leleme la hae ha le jale ketselletso, ha etse wa habo hampe, ha a nyefole ngwanabo.
mahlong a hae motho ya nyatsehang ke ya kgopo, empa o hlonepha batho ba tshabang Jehova. Le ha a hlapantse, a keke a kweneha, le ha e ka ba tshenyehelo ho yena. Ha a adime tjhelete ya hae ka phahello. Mohlomong phetolo ena ha ke tsebe, ene tlameha hore mohlomong ha a adimise tjhelete ya hae ka phaello. Mona ho kgalengwa bana ba dipokola hee. Ha a amohele mpho ho tswa ya senang molato. Keng? Ha a amohele mpho ho tswa ya senang molato. Ya etsang jwalo a keke a sisinyeha le ha ya etsang jwalo a keke a sisinyeha le ka ho sa yeng kae. Jwale le mona hape re bona ho ntso ho bolelwa ntho yane hape ya hore na ke mang ya ka tlang ho aha thabeng ya Jehova. Ke mang ya ka tlang kapa eba moeti tenteng ya hae. Jwalo ka ha feela re se re boletse mona, e ntse e bontsha dimelo tseno tse leng di ka ba ngata haholo ha re di lokodisa ka hare ho Bebele. Empa ya bohlokwa mona ke ya hore re tlameha hore re be le dipelo tse ntle, tse hlwekileng, mme le tsona dintlha tsena tse leng hore di thathamisitswe mono ho tloha ho verse 2 ya Psalms 15 ho fihlelletse ho verse 5, re be le tsona ka dipelong tsa rona. Mme re hopole hore akere Morena Modimo yena ha etse jwang, ha re qobelle, akere ha re qobelle hore re be le dimelo tsena tse teng mona. O mpa feela a batla hore hobane akere ntho ha e tletse ka nnete, le wena wa tseba hore ha hona mokgwa o ka nna wa wa tshela ho yona e tletse jwalo. Re tlameha hore re etse ka hoba mohlomong dipelo tsa rona jwale di tletse bokgopo, di tletse mona le ntho tseno tse ngata tseo ka di nahanang kapa tse re di batlileng, tse re di tsebang, tse ngotsweng ka Bebeleng. Re tlameha re di etse jwang? Re di ntshe jwale ho be empty. Jwale ha o le empty ka mono jwale hee moya wa Morena Modimo o kene. Ha o le teng ka ho rona jwale, o tla re thusa hore o sebetse ka ho rona dintho tseno tse leng hore yena Morena Modimo wa di lalabela, e leng hore re be jwang? Re be batho ba etsang dintho tsa bokgabane, tse lokileng, ba bolelang nnete ka dinako tsohle, akere? So ke ne ke batla feela hore molaetsa wa ka o be mokgutshwane hakana hore re ke re nahanisiseng mohlomong le ka hare ho beke, ha re kena ka hare ho beke, hore maemo a re leng ho ona, ha feela re dumella Morena Modimo hore a kene dipelong tsa rona, o tla re thusa re ntsha ona, because re se re bone hore o na le the creative power e leng hore e mo thusa hore a tlise ntho eno. Ke banana ke hore le pampiri ena e tjena wa bona e tshweu, Morena Modimo nkare e ntsho le ha e le tjena, hobane o kgona ho etsa hore ha e le tshweu tjena e be jwang? E be ntsho, akere? Hobane o na le matla ano a ho bopa, akere? So le rona mohlomong ha re sheba our lives, re ka bona eka ha o sana thuso, be it diqholotso tsa mofuta ofe tse re kopanang le tsona ntle le taba tsa semoya hape. Empa yena ha le teng, o tla kgona hore a fetole maemo. Empa taba bohlokwa mona e se ke buile ka yona ke ya hore bophelong ba rona ba semoya hape, a ke re beng le batho ba dumelang hore letsatsi le letsatsi, jwalo ka ha ke itse nna ha ntse ke hola, ke ne ke bala kapa ke shebella di-documentary tsa military haholo, hobane ne ke utlwisisa hore they instill discipline, akere? Mme rona of course ha re shebelle dintho tsa mofuta kapa ha re followe tsona, but e nngwe ya dintho tse ne ke ithuta ho tswa ho bona ka nako eno ke ya hore, mohlala feela ke sentse ke qetela. There was one general wa Navy SEAL a re ha o tsoha hoseng, ntho o tlamehang ho qala o etsa ke hore o alole bethe ya hao. Kore ke ntho e kang discipline, a re le ha o ka ba le letsatsi le lebe, ha o kgutla bonyane o tla kgutlela betheng e entsweng jwang? E alotseng. So e ne le ntho eno ya hore feela o qala di-task tse o nahanang di nyane,
ho ya ka bona ka nako ena, qala ka tsona o di etse o bona hore ke ka tsela eo o tla kgona ho hlola tse ding hape bophelong ha ke re. So le rona hape ntho re tlamehang ho e etsa pele o qala letsatsi la hao, ha ko le qala ka thapelo, ha ko le qala ka hore ko bale Bebele. Hobane e se re buile hore lentswe la Morena Modimo le na le matla akere. Le ha o le mosebetsing kapo moo o leng teng feela, e tlare ha o kopana le diteko mohlomong le di-temptations akere. Verse yane o e badileng hoseng e tla be ntse e o hopotsa, e o sebela hore ho ngodile hothwe akere. Mme ebe o kgona ho etsa ho hlola. Jwale ka ha ne ke re, ke ne ke ithuta ka nako eno hore ntho enngwe le enngwe ha o etsa o qale ka ntho tsa bohlokwa pele. Tjhe, ka nako eno ho bona e ne le ntho ya bohlokwa eno, empa ho rona ya bohlokwa ke ya hore re bale hobane hothwe lentswe lena la hae re se re utlwile hore le na le matla, le tla kgona hore le etse jwang, le re bope botjha e le re sustain-e in that newness of life. Le ha re tlo robala hape mantsibua malapeng a rona, re boetse re etse jwang, re baleng lentswe lena la Morena Modimo. E seng feela hore re be le knowledge, empa re tle ke ho utlwisisa thato ya hae, mme re e phethahatse. Ke ka yona tsela eo feela re ka kgonang hore re etse jwang, re duleng sehalelong sa hae, re nyoloheleng thabeng ya hae, hobane he is able hore a etse refine our characters to the characters that he has intended hore re be le tsona. As we have said, he's the consuming fire. Mme ke batla hore re tle re nke the analogy that I gave between the twofold meanings ya tsa mollo, tsa hore o ka ba destructive, o ka ba also re thusa in terms of refinement. Ka hona ha se ke tjhilo tjena, ke ne ke batla hore re tle re qetelleng thuto ya tsatsi la kajeno ka hore re tle re rapeleng ha re kwala, ha re kwaleng mahlo, mme re rapele. Morena Modimo wa rona ya leng ha ele hodimo, ntate ra o leboha ka thuto eo re fileng yona, e re bontshang hore ntate ya pele eo re tlamehang ho etsa hore re tle be le dipelo tse ntle, dipelo tse ntate tse tla o dumella hore wena o tle o kene ka hare ho rona, mme ka lentswe la hao o tlo re fetole, o re bope botjha. Mme ntate ke ka tsela eo feela ntate re ka bang le hona ho ema ka pele ho wena, hoba Bebele ya re bolella hore ntate wa kgona hona ho fetola ntho e leng hore ntate mahlong a rona e se sena thuso, mme o etse ntho ya boleng. Jwale ka se re ithutile ho tloha dinthong tsa lefatsheng ntate hore ho ka ba jwalo. E se ka ntate re ka ithuta ka mehlala ena eo re fileng yona, mme ra e apply-a maphelong a rona. Ipha le rona sebateng sena sa hao, mme o re thuse ntate hore re tle re se boloke jwalo ka ha o ile wa re laela hore re se boloke. Re rapela re tshepa hore o re utlwile ntate, wa re rapela ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi wa ka e leng Jesu Kreste. Amen. Amen, amen. Ka nnete ra leboha ntate Mopedi ka thuto e matla eo, mme ditaba tsa hao kapo ditaba tsa Morena Modimo di hlakile ho tswa molomong wa hao ntate. Mme re leboha wena, re lebohe le Morena Modimo ya ntseng a o tataisa. E se ka Morena Modimo a ka dula a hlonolofatsa bosebeletsi ba hao, moholo wa ka. Ke leboha moholo. Ka nnete ruri. Mohi e motle wa Sesotho Sermons o se o utlwetse he ditaba tseo tse monate tseo Morena Modimo a neng a re tshwaretse tsona letsatsing lena sabateng sena. Di ntse di le manoni jwalo ka tsa beke le beke. Mohodi e motle wa Sesotho Sermons. Mme ha ho so ho le tjena, ha moholo wa rona se a re kwaletse ka thapelo, e re ke tle ke nke nako ena ho leboha wena mohi e motle ya dulang a nkile nako ho tlatla re tshehetsa, ho tlatla mamela ditaba tsena tseo re lekang hore beke le beke re nne re tlo di qoqa, re o ahe, re o tlise haufinyana le Morena Modimo beke le beke ka ditaba tsa Bebele. Mohi e motle, re a leboha ka tshehetso eo o dulang o re fa yona ka dinako tsohle. E re ke ske ka lebala bana ba emeng ka moraka ka mona, basebetsi mmoho le nna bao ke sebetsang le bona, ke kgaitsedi ya ka, ke kgaitsedi Mmamojela Selebalo, ke ntate Seiso Mokwediti le ntate Moribe Lethapa. Ke a le leboha baholo ba ka
ha le ntse le tsamaya le rona le ntse le re tshehetsa. Ya reng ho lona mantsibuya kapa hoseng hona wa Sabata, madume ho fihlela nako e tlang hape ha re teana ke Mokwena wa haeno, ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale, ke Mohale wa Mokgatjhane, ke Mokgatjhane wa Pete wa ho jowa ke Madimo. Ya reng ho wena ho fihlela nako e tlang e tshweu kgotso.